Ҳаҭыр зқәу абжьыуаа, акыр иаԥсоу аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа, иахьа Мықә ашҭа, Аԥсны жәлар разҟы ахьырӡбоз ашҭаҟны еизаз зегьы, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳәо, ишәыдысныҳәалар сҭахуп 32 шықәса аиааира ду ахыҵра. 32 шықәса раԥхьа ҳаибашьцәа, ҳветеранцәа рхы-рыԥсы еимеигӡа, ҳажәлар рышҟа ирымоу агәыбылра, ҳҳәынҭқарра ашҟа ирымоу агәыӷра дуқәа азгәаҭаны, рхы еимеигӡа, рыԥсы еимеигӡа аиааира ду ҳзааргеит. Иахьа шәҿаԥхьа ҳхырхәон, иагьа аамҭа ҵыргьы, ҳветеранцәа инажәгӡаз наунагӡа ҭоурыхла ҳажәлар ирхашҭраны иҟаӡам. Иҟалааит убас, шәара шәџьабаа ижәбаз бзабааны, ҳажәлар биԥара дуқәа рыла ирԥыло Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит. Ианакәзаалак ҳажәлар аиааира ду ԥырго Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала!